De nouvo nou rezwenn pour en lot Nouvel Sport. Byenveni pour swiv. Byensir, aktyalite sport lokal ki ankor fre dan lespri, se final tournwa pour Lakoup Airtel ki'n zwe yer. E se avek sa size menm ki nou pou demar nou bann aktyalite sportif pour ozordi. Saint Michel i lekip ki'n ranport plis tit Lakoup Airtel. An tou, sa lekip baze Anse Aux Pins in ranport wit fwa. E zot wityenm ti vin yer, kot la zot ti bezwen sorti deryer pour bat zot vye rival Saint Louis 2 gol lo 1. En rezilta ki anpes Saint Louis ranport sa tit, ki fer pour en senkyenm fwa zot fini vis sanpyon. Dan sa reportaz ozordi, Jefferson Kilendo i analiz en pti pe performans le de lekip dan sa final yer Stad Linite. Pour sa final Lakoup Airtel, ti annan gran nonm spektater ki ti'n desann pour vwar sa match, e pour premye fwa pandan sa dernyen 5 an ki nou vwar sa gran kantite spektater dan Stad Linite pour en match foutbol. Saint Louis ti annan en lezer dominasyon dan sa match, sirtou dan premye lanmwatye kot zot ti pli danzere, e la bokou fot ti annan. Saint Louis ti souvan vwar li avek bann set piece ki zot ti pre pour fer ditor Saint Michel. Parey sa enn isi, nouvo atakan Nizeryan Saint Louis, James Joseph, ti san dout ganny enn bann meyer sans, me refleks golkiper Jalil Servina ti vreman bon. Saint Louis ti servi bokou zot lezel pour atak Saint Michel, an menm tan ki zot ti agresiv dan milye teren pour enplimant zot kalite zwe ofansiv. Saint Michel ti napa en shot lo target pour en bon pe letan dan sa premye lanmwatye. Saint Louis ki ti annan tou zwe, me san konkretiz zot bann sans. Me si ti devret annan en gol, ti devret dan 22yenm minit, letan korner Waive ti tonm byen pour defanser Juninho Machot, ki son lesey latet ti ganny sove lo laliny par Hassan Ali. Premye lanmwatye ti pou termin 0-0, e nou lekip ti apre sa fer en letour pandan half-time pour ganny lenpresyon bann siporter. Moman letan mon pe gete la, bokou fizikalite plito. Foutbol pa enteresan. Refri pe soufle bokou, e i pe soufle avek merit akoz bokou foul, bokou kontak fizik. Napa sa sweet science of football ki bann dimoun i pey larzan pour vin gete. Sa premye half i pa enpresyonan. Dezapwentan. I balanse, selman nou ekspekte taler nou pou tenny son dife. Skor i ankor 0-0 la, selman ou krwar Saint Michel pou fer li? Taler nou pou fer li, nou. Ki skor ou dir? Mwan, mon krwar 2-0, mwan. 2-0, Saint Michel. Ya, wi. Tou fan klib ki la, tou fan siporter Saint Louis, partou dan Sesel, overseas, akoz depi semenn pase nou ant Praslin, nou fini zwe ek La Digue, nou'n tate, bann la pe dir, fodre nou ganny lakoup. Sa lakoup trwa fwa, men nou dan final, seryezman. Nou pa'n gannyen. Ozordi nou pe al fer li, nenport ki skor, sa lakoup pe mont Saint Louis. Letan ou gete Saint Louis in zwe en pe pli for pour dir ou fason. Selman mon ekspekte dezyenm half Saint Michel i atak pli byen. Apre en pti keksoz fodre refer osi balans game. Mon krwar sa dezyenm half sorti all out e nou pou fer li. Saint Louis all the way. Dezyenm half nou pe tourn Saint Michel 2-0, mon garanti, konpran mwan? Mwan siporter Saint Michel fidel. Ale Saint Michel! Saint Louis Sesel! Premye half pa mal, me mon krwar dezyenm half nou pou rearanz sa foutbol, me nou asire nou pou pran sa lakoup taler. Konbyen skor ou dir? I pou 2-0. 2-0, mon asire. Wi. Lo kote siporter, i bon menm, selman i annan bann foul, refri devret soufle. Zot osi, pa penalti kanmarad. Se a de tou le tim, prezan mon dir, lakoup se lakoup. Sa i pli for, be selman pa siport refri, pa siport lot, selman mon krwar Saint Michel i pe fer latak plis, annou pran sa game. Me zis 8 minit dan dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti'n konmans for parey premye lanmwatye, alor pa ti drol vwar zot ouver skor sa rankont, letan ki golkiper Servina i vomi shot Colin Bibi e se Georges Calo ki ti swiv byen aksyon pour skor lo rebound. Saint Louis ti pran lavans 1 gol lo 0. Toudswit sa ti revey lekip Saint Michel ki ranplas Malgas Evaris avek lot koleg Francis ki ti fer en lenpak deswit konman i ti antre. 2, 3 minit pli tar, lo cross Livakli, Francis i pers defans sa lekip an ble pour lob golkiper Gino Plerez, i fer skor vin egal 1 gol partou. De lot kote, menm apre sa gol egalizasyon, Saint Louis ti annan sans, me parey koze i dir, gol ki konte, si ou pa mete, ou konnen ki pou arive. E ti dan 70yenm minit ki St Michel, ki pa ti'n sirman fer enn son meyer match, ti fer sa diferans avek en dezyenm gol, swivan bon travay Digwa Norris Bibi, ki pa plerez pa kapab met son shot anba kontrol, se Nelson Lawrence ki ti skor lo rebounds pour donn St Michel lavans 2 gol lo 1. St Michel ti'n aprezan pran pa desizif pour azout en lot tit Airtel, deza zot ti lekip ki'n ranport plis sa konpetisyon. St Louis ti pou esey rod en gol egalizasyon, me lo de bon loportinite zot pa ti kapab skor, isi dabor lo free kick Danny Madeleine, lot defanser Bertrand Esther i rat target. E Carl Hall osi pa ti son zour, ver lafen letan i mank en sans dan gran kler, problenm pa kapab skor gol i fer St Louis anmas defet 2-1 dan sa final kont St Michel, ki pa ti'n donn bokou, me omwen ti annan plis gol ki konte pour fer en viktwar, e St Louis tou sa kantite lesey pa ti'n abouti dan nanryen ki fer zot perdi en trwazyenm final Lakoup Airtel, e pou bezwen esper lot lannen pour lager ankor pour en premye tit. Tandis ki St Michel, zot fini sanpyon Lakoup Airtel avek en uityenm tit dan 12 final. Problenm se ki kekfwa nou'n dir lorganizasyon, nou'n reste organize, nou bi premye 45 minit pa concede okenn gol. Se sa ki ti nou lentansyon. E en uityenm tit Lakoup Airtel pour St Michel dan 12 final, ki sa i vedir? Well, mon krwar i en gran achievement ki lekip klib St Michel pe fer, in fer. E pour mwan, mon happy konman en coach pour mon kapab ganny premye lakoup avek St Michel. Fransman, pour dir, paret mwan pour dir sa Lakoup Airtel pa le mont St Louis. Me selman nou pou kontinyen lager, nou pou kontinyen pouse. Nou pou vin ankor, nou annan ankor de lakoup pour lager la, nou annan en match Vandredi. Nou pou bezwen al remotiv bann zwer pour rantre dan sa konpetisyon, dan Game League. Apre nou pou tant ankor nou sans dan knockout federasyon ki annan. Donk, ankor enn fwa, nou a dir felisitasyon lekip St Michel, me pour St Louis, travay pa fini la. Kontinyen eseye, petet sezon prosenn i ava zot tour. Pour en lot size lokal aprezan, se bodybuilder profesyonnel Ziad Mekdachi ki'n ranport pri meyer personalite dan sports pour lannen pase. Ziad i dekrir sa pri konman enn ki pou ed li kontinyen annan plis determinasyon e reste pli for dan son sports. Pour Ziad Mekdachi, i ti vin premye Seselwa pour antre lo lasenn bodybuilding profesyonnel. Se atraver son disiplin, travay dir kot lantrennman ki Ziad in reisi. 2019, Mekdachi i ganny nonmen konman meyer personalite dan spor Sesel. Konmdir son non li menm, spesyal. Pour mwan, i spesyal, i en rightful recognition pour mon achievement ki mon fer boner sa lannen, kot mon fer listwar, mon kapab dir, dan bodybuilding Sesel. Mon vin premye bodybuilder Seselwa profesyonnel. So mon vreman happy. E sa recognition, sa award, i en recognition pour mwan. Mon war li konman en award ki mon deserve. E mon santi mwan proud, mon santi mwan happy. Sirtou mon fanmir osi, ki ou'n ganny sa rekonesans pour travay ki ou'n travay, pour sa achievement ki ou'n fer. So mon santi mwan happy e mon proud osi tou. Mersi pour zot osi, e mon pou dir mersi osi pour sports body Sesel an zeneral, be it lo nivo minister, be it lo nivo NSC. Mon pou dir zot mersi bokou pour zot recognition, i mean bokou pour mwan. Mersi bokou. Ziad Mekdachi i dir ki si ozordi in ariv lo sa nivo, sa i senpleman en travay dir kot la disiplin i antre e krwar dan ou lekor. Konsey ki mon pou dir zot, fodre toultan zot determinen. Si zot believe dan sa ki zot pe fer la, fodre toultan zot believe ladan e annan zot spor a ker, kontinyen travay, pa les okenn obstak bar zot. Dan lavi la, i annan bokou lobstak. I annan bokou move moman ki nou pou kapab rankontre. I lavi sa, i normal. Selman nou bezwen konnen ki mannyer nou pou deal avek, kapab sirmont tou sa bann difikilte, believe dan nou target, travay dir pour nou achieve. Si nou believe, nou pou achieve. Sa mon advice pour zot, believe dan sa ki zot pe fer, e zot pou achieve alafen. Ziad ki an se moman an plenn preparasyon avek bi ki sa i pou son premye sorti lo lasenn enternasyonal, kot la son premye konpetisyon sa lannen pou fer Sid Afrik. Well, la, zisteman, mon'n fini konmans preparasyon. Mon dan mon katriyenm semenn preparasyon la pour mon pro debut ki pou an Me. Mon'n swazir Johannesburg osi. Mon pa konnen akoz mon kontan sa landrwa. Sa landrwa kot mon'n fer mon achievement lannen pase. So, konman nou war lo kalandriye IFBB, Mon ganny lenvitasyon e konman mon war ki i pe ganny organize Sid Afrik, Johannesburg, mon dir la i la. Mon bezwen fer mon pro debut kot mon ganny mon pro card la menm. So, dan mon katriyenm semenn la, e selman ankor 16 semenn devan mwan, e mon pe look forward. Se avek sa osi ki mon ariv lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Ti en plezir pour mwan prezant ou sa enn, ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon lasemenn.